Okay. Bula, bula vinaka na wai e Maori. Namaste. Meu sa bula re, cola vina. Bula vina, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Sa gole tiko yani qo na vakabula vei kemuni kece sara. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na Tokalau e Loma, dou bula vinaka na sema tiko mai Dubai, dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Japani, na vanua vakaIsia. Vakabula tale tiko ga vei ira na veiwekani mai Amerika, Australia vata kei Niusiladi. Au kila ni ratou sa qai yadra tale ga na moce mai Europe. Gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa raica oti na veisureti e gole tiko yani na veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Da na mai veitalanoa tiko kei ratou na ilawalawa eratou matataka tiko e rua na isoqosoqo qo, na Leadership Fiji vata kei na Australia Award. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa sarava oti na neirau a veitalanoa kei Jupili Simmons na yabaki sa oti, ena kena veitalanoataki tiko na sikolasivi ni laki vuli i Australia. Ka ni marau ni sa lesu tale mai qo o koya, sa lesu mai qo, sa kauti ira tale mai dua na ilawalawa levu. Au sa marau sara kina vakalevu ni rawa kina vei keda na iTaukei, vei keda na vakarorogo tiko na yakavi nikua, na levu na ka eda na vulica. Eda na vulica levu na veivakauqeti me baleta na vuli, na biuta yani na vola kerekere na sikolasivi, kei na veika e dau yaco ni sa oti na vuli, ni sa da lesu tale mai ena noda vanua e Viti. E totoka dina ni ra tu qo ira na noda gone, gone iTaukei, dua tale tiko ga na turaga ni Rotuma, ena tiko tale ga vata kei keda ena yakavi vinaka nikua ena nona na mai veiwasei tiko ena ulutaga ni vuli kei na sasaga. Ia dua tale ga na ulutaga bibi ratou na mai wasea tiko qo na kena marautaki na International Day of Happiness. Au kila ni da na rogoca toka mada na malanivosa ya, eratou na qai vakamacala kina, ia me vaka ga na kena ivakarau da na rogoca mada na dua na sere qo, me bula goci kece tu mada na siga vinaka nikua, siga Vakarauwai tiko qo vei keitou qo i Hawaii. Au kila ni Siga Tabu tiko qo mai Viti. Vuqa vei kemuni ni sa ra qito tiko beka, da marautaka na qaqa nei Fijian Drua na noa. Au kila ni dua tale tiko beka na qito e caka tiko na yakavi vinaka nikua. Ia vakanuinui vinaka tu vei ira na noda toa ni vala kei ira tale ga na noda marama era matataki Viti tiko ena buturara ni qito. Ia da na rogoca mada yani qo na sere me tekivutaka na noda veitalanoa nikua. Oti sa da na gole sara yani na nodratou na mai veiwasei tiko na noda vulagi dokai ena siga vinaka nikua. Isa, dou rogo vinaka dina na sere qo, e vakauasivi vei keda na tu yawa mai Viti, au kila ni vuqa vei iratou na lawalawa eratou sema tiko mai nikua, eratou a laki vuli yani Australia, au kila ni dau vakavuna vakalevu na vakanananu. Na noda tu yawa tu mai, na sere tale ga, e dau dua na gaunisala e dau kauti keda vakavoleka ki Viti, e. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai nikua, dou bula vinaka, Ela Waqanivavalagi, cola vinaka tau, vakabula tale tiko ga vei Lasarusa Senibale, Serupepeli Vitu, Torika Waqanivau, bula vinaka Seniana Delana, kei Sulia Silau, isa, mutu bula vinaka mai Solodamu, bula vinaka Newa Waqavakatoga, dou bula vinaka na sema tiko mai Okaladi, mai Niusiladi. Kia ora, da marautaka ni lelevu sara era vakarogo mai qo, ni na dua na veitalanoa yaga, na veitalanoa nikua, na levu na ka eda na vuli kina, eda na veivakauqeti tale ga ena ulutaga ni vuli, vaka tale ga kina na ulutaga ni sasaga kei na toso ki liu. Eda na vakabula sara mada vei iratou na noda ilawalawa eratou sa tiko qo, eratou matataka tiko mai na rua na isoqosoqo sa vakamacalataka ni ya, na Leadership Fiji kei na Australia Awards. Qo na scholarship e dau soli vei ira na luve i Viti, vaka tale ga kina o ira na veiyasai Pasifika, me ra laki vuli torocake ena matanitu levu o Australia. Da na vakabula mada vei iratou, tou na tekivu mada vei Lagi Fisher. Vakabula mada mai Lagi. Sa ni bula vinaka, bula vinaka Doctor Tarisi. Taumada au tara na gauna oqo vakavinavinakataki kemuni na nomuni vakatara tiko me keitou mai veibulagoci toka na nomuni vatavata. Au kila ni sa dua na ka na kena dau namaki tiko na gauna ni nomuni porokaramu na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Tou vakavinavinaka ni keitou mai lewena toka na nomuni vatavata na yakavi nikua. Au vakamacalataki au ga na yacaqu o Lagi Fisher, au gone ni Somosomo mai Taveuni. Au vasu na koro Kese, na yanuyanu o Naviti, ena tikina o Yasawa. Au vakavinavinaka ni 2018 au bau digitaki meu lai vuli yani ena porokaramu ni veivakatorocaketaki ni matanitu Australia, na Australian Award. Au a lai vuli, au lai cakava na noqu porokaramu ni vuli torocake na master's program, e? Ena innovation management kei na entrepreneurship. Lai vakacavara e dua ga na yabaki na noqu porokaramu, au vakavinavinaka vua na Kalou ni dua na yabaki ya sa bau dua na yabaki raravi sa toka beka na kena, keu tukuna, na kena sagai tiko me toso tiko ga na vuli, cici tale tiko ga dua na noqu bisinisi ni vakasalataki, business consultancy. Au lesu mai na 2018, 19. Oti mai kina na noqu vuli. Au sa mai tauyavutaka tu dua na noqu bisinisi ni veivakasalataki, business consultancy, e. Vakatabakidua sara ga na vanua na veika au vulica mai. Au vakavinavinaka niu rawa ni mai lewena tiko na vatavata na yakavi nikua. Keitou na yakavi nikua dua tiko ga na matatimi. Keitou vakayaca keitou tiko na Marvel. Marvel, keitou lewena, keitou vuli oti kece mai Australia, keitou a bau kalougata ni keitou digitaki yani ena vuku ni scholarship ni Australian Award. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lagi na nomu vakamacalataki kemuni mai, totoka vakaoti. Tou na gole sara qo vei Tau Vasanai. Ia, bula vinaka Tau, vinaka vakalevu na nomuni gauna, vinaka vakalevu na nomuni veisureti ena vuku ni vatavata qo. Na yacaqu o Vasanai Kereni, au gole mai na yanuyanu mai Yanuca mai Serua. Au vasu i Lomaiviti, mai Gau ena koro Vione. Na noqu bula au susu tu ga mai Serua, mai Talanaua, au lako na koronivuli na Ratu Latena Ra Primary School. Au secondary tale ga mai na Latena Ra Secondary School, au qai dewa yani FIT, meu lai caka Foundation Science kina. Ia. na 2012, au a digitaki kina meu lai caka engineering i Australia. Au lako na University of Southern Queensland. Au lai cakava kina na noqu vola koroi ni engineering, au noqu area na mechanical engineering. Ia, au vakavinavinaka kina ni na gauna lesu mai kina, au sa mai tiko qo, au sa mai qasenivuli toka ena Fiji National University me yacova tiko mai qo. Vinaka. O, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara Tau Vasenai. Totoka vakaoti na da rogo na rogo italanoa nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, eda na matalau na rogoca na nodratou dui vanua ni vanua ratou cavutu mai kina na veiwekani nikua, vaka tale ga kina na vuli eratou laki qarava vakayadudua. Vinaka vakalevu sara Tau, na nomu wasea mai ya na nomu vuli kei na vanua tale ga o ni a susu mai kina. Vinaka vakalevu, tou na gole sara qo vei Claudette Wilson. Vinaka Tau. Bula vinaka, ni sa bula vinaka kece na marama, turaga, cauravou kei na goneyalewa, tabu saka yani ni sarasara toka mai se ni vakarorogo toka mai. Na yacaqu ga o Claudette Wilson, au goneyalewa ni Waisoma, Ono, Kadavu, au vasu i Udu, Kabara, Lau. Ia au a susu tu ga mai Nacavanadi, Gau. Au a vuli mai na Marceline Primary School, sa qai tomana sara na noqu vuli Saint Joseph Secondary School. Mai rawata na Australian Award Scholarship na yabaki 2018. Mai vuli Australian Catholic University. Mai rawata sara kina noqu degree ni Special Education and Inclusive Education. Vinaka. Oi, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Dua qo vakabula tiko mai o Tau Margaret Campbell. Sa yawa na marama qo. Bula, bula vinaka Tau, raica, sa lako qo na semasema ena monalivaliva. E, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka, Claudette, na nomu wasea mai na vanua o vuli kina, kei na vanua tale ga o susu mai kina, kei na veikoronivuli o ni gole tale ga kina mo ni laki vuli kina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na navunavu tiko mo ni biuta nomuni vola kerekere ena Australian Awards. O ratou na duru tu ga na matamuni, o ratou sa lesu mai na vuli. Sa ratou lako yani, sa ratou lai rawata mai na nodratou vuli, sa ratou lesu tale mai. Eda kalougata ni ratou gole mai qo me ratou mai wasea na veika ratou lako curuma kei na veika ni vuli ratou cakava sara tiko ga ena tikina gauna qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Claudette. Tou na gole sara yani vei Viliame Gabriel. Na wai e Maori, Viliame? Rawa ga ni o unmute, Viliame. Naka. Ke qo na turaga ni Rotuma, da marau ni tiko tale ga vata kei keda na bogi vinaka nikua. Veitara tiko na vakasaribariba ni nona monalivaliva. Kila na kompiuta beka me Rotuma qo. Io, sa sema mai. Se bera tiko ni rogo mai Viliame. Rawa? Okay. O kila na nona sound meka, e. Ke o saga mada nomu sound, Viliame, na vakabula mada mai Lewe Jupili, qai last list tale ni vei kemuni, e? Ia, vinaka Viliame. Meu sa bula re Jupili. Ni sa bula re, Doctor T. Meu sa bula re, sarasara iko mai na RNV Reko ena vava ni veialanoa i Doctor T. Au vakabula iko yani ko i Labasa. Maka ni vulagi na vava ko i sa vica vakagauna au sa tou basika iko na kei, na sara vakalevu i vanua i Tarisi. A tou veisure iko mai. Ni ko o manira iko ko i Okani, na vuli o ina Australian Awards. Vaka na tu ga program io a lako curuma vaka na Leadership Fiji me keu veialanoa ni vaka vei au. Vakalekaleka sara, Doctor T, and greetings also to everyone who's watching who do not speak iTaukei language. from the Northern Division of Fiji. I am Jupili, na yacaqu o Jupili Simmons, au marama ni Namalata, Kubulau mai Bua, au vasu tale ga i Raviravi, Kubulau mai Bua. Ia au susu na koro turaga i Kioba, Kubulau, Bua, meu sa bula re a wai haku mai na horo. Vakalekaleka sara, noqu tuvatuva ni vuli, au a vuli mai Suva, Suva Primary School, ena primary, de ni grammar i Lelean, a qai mai vakaoti secondary school Labasa College, vuli tale ga i USP, oti ya na 2019, au a mani soli vei au dua na scholarship ni Australian Awards. Mai Labasa, vakadua sara ki Parramatta, na Western Sydney University, meu lai saga kina noqu vola koroi ni Masters of TESOL, Teaching English Second Other Language. Koya gona au, na gauna oqo sa oti na vuli, au dau via kaya ni o yau COVID-19 graduate. Vakatautauri vola na gauna sara ga e cacaribariba tu kina kukua kei COVID, e. Sa oti na vuli, sa lesu tale mai, sa mai veiqaravi tiko yani qo na USP Labasa campus. Sa re, vuniwai. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Jupili, io, me vaka sa tukuna oti o Jupili, ko sa lako mai vakavica ena noqu program, da vakavinavinaka ni dau gole mai o koya na tabana ni veivakauqeti, na vuli, na sasaga, au marautaka ni rawa kina me da mai veitalanoa tale nikua ena kena vakararamataki tikotiko ga na noda sasaga. Ni vola kerekere ni scholarship, na laki vuli yani vavalagi. Kevaka e so beka ra dau vakasamataka tiko beka me ra lai vuli, ra qai vaka ra rere tiko, se ra lomalomarua, qo sa tu sara tu qo e matamuni na o ratou na gone vuli, eratou sa gole yani eratou laki vuli, eratou lesu tale mai, sa ratou mai veiqaravi tale tiko qo ena noda vanua e Viti. Kevaka e rawa vei ratou, me ratou soli vei ratou na scholarship, me ratou gole yani valagi Australia ka ratou lesu tale mai, na rawa tale ga vei kemuni, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Jupili. Tou na gole tale qo vei Viliami. Viliami, sa rawa beka ni rogo nomu computer? Yeah. Vinaka, and if you don't mind, Doctor T, I would like to speak in English, but don't worry about the conversation. I can understand what's been said. Yeah. But I felt a bit comfortable if I talk in English. So, bula vinaka and welcome, and thank you so much for accepting our request to be part of your show tonight. For me, I'm Viliame, I'm a Rotuman, brought up in Fiji, in Suva. Spent my secondary education in Cawati in Ovalau, Saint John's College in Ovalau. Worked in a couple of fields in mining, tourism, central banking, government, and now in the development sector. It's through this time that I was given an award by the Australian government in 2013 to pursue field of economics. So I graduated with a Master in International and Development Economics. So during that time, I became interested in monitoring and evaluation. Reason why now when I returned, I worked in government since 2015 in the Civil Service Reform Program. So we were sort of the first team that sort of abolished the old Public Service Commission and then delivered some of the reforms from 2015, 16, 17. Then I left the unit and joined the Ministry of Trade and Commerce, working in monitoring and evaluation before I joined Tetra Tech, doing the same role, monitoring and evaluation. So there you are, and thank you so much. Thank you. Isa, Fox, ia, vinaka vakalevu sara, Viliame, for introducing yourself. And I know there are many old scholars of Saint John Cawati listening in. So it's really nice to see the variety of all the institutions you all attended. It's really encouraging for many of our listeners as well, to see you all who have graduated in your field of interest and study, and now you're back in Fiji and sharing your skills and knowledge that will definitely benefit the community and the country as a whole. Vinaka vakalevu. So for our listeners, I know it's great that we have heard from everyone and their background and what they are doing at the moment. Maybe we'll go into the topic of the Leadership Fiji. The other organization that is kind of like a partner to the Australia Awards, eh? But maybe we'll go back to Lagi in terms of the, you know, how to apply to the Australia Awards. For you, Lagi, how long did it take, you know, for you to get the response back from the Australia Awards? But why did you choose Australia Awards, Lagi? Io, vinaka, Doctor T. For me personally, the choice was a natural choice to go to Australia compared to other nations, given the fact that we have a lot of a strong Fijian community in Australia. Our policies and regulation were not so different. We adopted or inherited some of the Australian policies, and given that my area of study was entrepreneurship, our business environment was somewhat similar to those of Australia, ne? A vu ni kena digitaki ga Australia, baleta gona ni tauvi volekati toka ga, e veiwekani toka na nodatou lawa, so na nodatou lawa ni vakaduri bisinisi, au mani digitaka kina Australia. Io, dua na gauna balavu na noqu saga toka na kena rawati na scholarship, e. Au a caka degree ga i University of the South Pacific. Oti na noqu caka degree, au sa qai mai cakacaka yani. A via oti toka e 10 na yabaki na noqu cakacaka, au sa qai vaka meu vakila na vanua meu vakadeitaki au kina, o se na noqu career path meu vakadeitaki au kina. Au a cakacaka na baqe ni veivakatorocaketaki, via 7, 8 na yabaki na baqe ni veivakatorocaketaki. Oti au sa bera ya au a tekivu mai na insurance. Na Tower Insurance, au lade yani na FNPF, au lade na baqe ni veivakatorocaketaki. Sa bera ya niu graduate ga mai na university, a sega tu na cakacaka. Sa mani au lai vakaduri bisinisi. Basa tiko na gauna e na 2005, 2005, 2006, mai vuaviritaki kina na noda vanua. Sa veidredre toka na cakacaka na gauna ya. Sa mani vakaduri bisinisi, au mai vakatauyavutaka toka dua na noqu bisinisi ni vakau sasalu. Au raica toka na sasalu vata kei na yasi, e dua na ivoli koya e biuti keda na mapi ni vuravura, e, na gauna mai liu. Ia, qai sega tu ni dua na veivakatorocaketaki e caka vei rau qo. Sa mani au a caka, na gauna tale ga ya sa qai tekivu kina na Alibaba, kevaka vei keda na dau kila tiko na vatavata ya na Alibaba. Tauyavutaka dua na turaga ni China na yacana o Jack Ma. O koya e tu ga na nona vanua i China, qai sa raica o koya ni levu na ivoli e tu i China, qai sega ni dua na vanua era vakacegui kina o ira na dau caka, era na dau caka ivoli, e. Sa mani cakava o koya na vatavata ya me dolavi China yani kina vuravura. Na vatavata tale ga ya au ciqe yani kina na oti ga mai na noqu vuli, mai vica toka na yabaki na noqu volitaki sasalu vata kei na volitaki yasi. Au gole sara yani Bua, gole yani Kadavu, vica na koro mai Kadavu lai voli yasi mai kina. Qo sa qai oti ga mai na university. Oti ya au sa qai mai, sa mai vakawati, vakawati na 2010. Sa qai au raica o yau ni dodonu me na dua na cakacaka tudei mo mani lade yani na FNPF, na vanua lavo maroroi vei keda na tamata cakacaka, au lai cakacaka toka kina vica na yabaki. Oti ya au lade sara yani na baqe ni veivakatorocaketaki. Koya na noqu, koya na vei, au vosota, au talanoataka tiko na veituvatuva kece qo, na veigaunisala yadua da muria mai. Ni au vakabauta tiko ni nona kacivi na Kalou kei na vanua dodonu e vinakati keda kei meda tiko kina. Koya na background ya, koya na veiqakilo, na veitokai tu au curuma mai ya, e vukei au sara na kena vakatuduruduri na noqu bisinisi, na noqu consultancy business ko sa tu kina qo. Noqu oti mai na baqe, na baqe ni veivakatorocaketaki, au sa raica sara tu ga o yau na gap, na gap se na gagadre tu vei keda i Viti. Au qai raica tiko ni koya na gap e tiko, dua na ka na binibini tamata era veivakaduri bisinisi. Qai sega tu na vakasala, na bisinisi se kabani me vakasalataki ira. Na gaunisala mera muria na kena sagai me register-taki na bisinisi, na mataqali laiseni cava, vakacava me ra saga, yaco yani na maketi vakacava me ra lai taketetaka, na ivoli, na kena, e levu toka na, e rabailevu toka na yasana. Qai sega ni dua e toka na yasana. Sa mani au lai vulica mai, rawata mai na kena koroi, au lesu mai Viti, au sa mai veivuke sara tu ga ena vatavata ni vakaduri bisinisi kei na cicivaki bisinisi. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lagi, dua dina na veivakauqeti levu ya, e? Na noda cakacaka e toro tiko 10 na yabaki, sa qai o biuta yani na nomu vola kerekere. Vakacava vei kemuni tau Vasinai? Why the Australian Awards? Bula vinaka, ia, tau, na noqu apply vua na Australia Awards Scholarship. Baleta ga ni a se sega tiko ni dua na degree ni engineering, a se tiko i Viti na gauna ya, e, na degree kece e caka i Australia, e. I Viti, FNU e USP se sega kina na engineering. E tiko na engineering USP, but na mechanical e sega soti ni se ka sara vavinaka. Ia na noqu cakacaka mai, au a graduate i FIT, e, se FIT. Au graduate na 1998. Au a caka trade certificate ni fitting and machining. Au caka trade certificate ni fitting and machining, au cakacaka i na waqa ni Paterson valailai, au toki yani na Lease Trading, au lai cakacaka kina valailai, au lako yani na Fiji Sugar Corporation, au lai cakacaka kina, oti au lade mai vua na Fiji Hardwood, mai vua na Fiji Hardwood, sa oti toka e 12 na yabaki. Au sa kaya, okay, sa sega ni dodonu qo meu se tiko i ke, au sa kena gauna beka qo me sa luva kina na overall qo, meu sa toso yani. Koya au sa sasaga sara kina meu mai caka diploma, e, mai caka diploma ni mechanical i FIT. Oti ya, au caka diploma ni mechanical, au caka diploma ni plant, oti ya sa veisau e FIT me FNU, e, au sa caka advanced diploma. Na highest qualification ga tiko na gauna ya na advanced diploma. Caka ga oti, au se cakava tiko ga noqu advanced diploma, keimami sa saga sara na vaqara degree, keimami na, keitou na gonevuli vata ya, e. Na gauna ya, oti ya sa tukuni mai na scholarship ni Australia Awards sa dola tu, keitou sa, ya na gauna ya se apply, hand deliver na ka, e, se sini online vaka sa caka tiko na gauna qo. Keitou na gauna keitou a cakava kina na scholarship ya, keitou lai deliver taka sara ga na neitou application. Oti ya qai sega tale ga ni caka na interview, o koya ga sa shortlist, o koya sara ga ya sa tauri na yacana me sa soli mai na nona offer letter. E va toka ya na gauna ya, koya qo sa qai caka qo ni sa levu na application, sa qai levu mai na kena method tale include taki mai, e? O koya keitou ya se sega ni, o koya ga sa shortlist taki mai vei iratou na panel, sa koya sara ga ya na yaca, sega tale ni interview. Au sa taura na noqu ivola, au sa vavinavinaka mada ga niu sa tara na noqu, sa dua na noqu scholarship. Oti au lako mai vei iratou na noqu lewe ni kalasi, au kaya, o yau sa dua na noqu scholarship ni caka degree. Vaka ra leva vakalailai o ratou na noqu lewe ni kalasi. Oti ya na gauna sa caka kina, okay, na job i Water Authority e sa tiko qo, na ratou sa kaya o ratou na tagane, ko ni apply iko Vasinai, na gauna ga apply kina, era na tauri ga o iko, keitou na sega. Ia, au vavinavinaka tiko ni va toka ya, au sa, oti au mani lako yani, au lako yani, au lai vuli. E levu na ka au sotava, levu na challenges. Au sotava na style ni vuli da cakava i Viti, vata kei na sa ra cakava tu mai valagi na gauna ya. E sa advance na nodra technology, o keda sa da qai tobotobo ga yani muri, me da level ga yani vata kei ira, e. Ia, tiko ga e daku ni, at the back of our mind, you know, we have to go back to Fiji with a certificate. Me da lesu tale me tiko na certificate. Io, koya e vakavuna tiko na neimami lai cakacaka vakaukauwa. Na ka qai vinaka kina, na degree lai caka i USQ, o koya, baleta ga niu sa cakava yani na noqu diploma, na advanced diploma i FIT, FNU, lai cross credit tale kina e 2 na yabaki. Au sa qai lai cakava ga yabaki 2 i USQ. Koya lekaleka kina na noqu caka degree. Normally, na degree e 4 na yabaki, au qai lai cakava ga me yabaki 2. Sa dua dina na ivakaraitaki vinaka ya, e? Sa kena ibalebale ratou sa rai tale ga na nomu experience, e? Kei na vuli o sa cakava oti mai Viti, sa rawarawa kina na course credit, e? Wow, totoka sara ga. Vakacava na balavu ni nomu waraka na nomu application, e sega ni balavu soti? O yau na noqu application au ko kaya tiko, sega ni caka diploma tiko ga, au sa apply. Na gauna apply ga na Epereli, so ga na Epereli, qai lako tale mai na September, Okotova ya sa through tale mai ni sa dua na noqu scholarship. So continue tiko ga mai na vuli. Mai na diploma, lai advanced diploma, lai caka sara na degree. Sa totoka sara ga, e lai dua na ka da vuli kina ya, e? Ni lako mai vaya na, tadola mai na matanikatuba me da biuta yani na noda fomu, da biuta yani. Da sega ni da kila na cava na yaco mai muri, e? You have to be in to win. Na kena icavucavuti beka vakadavu, e? Da biuta yani na noda ivola kerekere, da sega ni kila na cava na yaco mai kina, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara tau, Vasenai, na veivakauqeti. Vakauasivi vei keda na marama ena tabana ni vuli ni idinia o ni cakacaka tiko kina. Vinaka vakalevu. Tou na gole sara qo vei Claudette, same question, Claudette. Why the Australian Awards? And then we'll go to Viliame. Vinaka. The reason why I picked Australia was because I already had family living in Australia. I hadn't traveled to Australia yet. Marama, noqu na levu ko susugi au, o koya e citizen ni Australia. Levu na vuqa na gauna o koya e dau kaya, "Lako mai, lako mai." Au qai na gauna ya se ratou vuli tiko ratou na e rua noqu sisters, dua noqu plus my youngest brother. There is six of us, and there are five girls and only one boy. So at that time, I was working, and I was helping my parents support my younger siblings. So it was hard for me to travel. I traveled to Japan on teacher training, and I studied there for 1.5 years. And then when my na levu, donu na veigauna kece dau gade mai kina o koya vei noqu na, vata kei rua tale na tuakadrau, noqu na levu Tei sa vakabula tiko yani, o koya tiko mai Yacata. And my mom is probably tuned in. The reason was because I felt like, okay, e veigauna kece ga era noqu workmates, o ratou dau kaya, "Hey, tou study," sa tukuni mai na Ministry of Education, all teachers must upgrade their qualifications. Sa ratou sa apply ko FNU, ko part-time APTC. Dau kaya mai ratou, "Oi, oi, ko." O yau qai dau kaya tu ga, "Na Kalou sa kila tiko, o yau na i ke ga i Australia." Au dau vaka meu vakalasalasataka tu, e, ni, ia, i lomaqu o yau via vuli ga Australia, baleta ni tiko kina noqu na levu, tiko kina ira noqu momo, tiko tale kina ira na wekai noqu ta, ira wekai noqu na. So Australia was somewhere where I wanted to go, somewhere where I thought, okay, it's close by, it's easy to travel from Fiji to Australia and back. And also I would be able to see my relatives here. So that was one of the things that encouraged me to apply. And also because I really needed to study. I was wanting to make sure I secure the job because ministry had said teachers need to upgrade. They dau kaya tu ira mai Kadavu, learning starts from the womb to the tomb. So, toso tu ga, I was working for over 20 years. 20 years as a special education teacher. Sa qai caka tu na degree, ko dau tukuna tu, job i liu, lai head teacher tu mada na Gospel School for the Deaf School. E, a mada ga se bera na degree. E? Na dau sasaga tu ga, kei na via kila ka, kei na siosio. So, io. So, yes, Australia was just a place that I wanted to experience a new university, a place, and to study. And it was really good because after I left, I managed to get my brother over. So that's one of the success stories that I always consider, that now my brother is there with his partner and just had a baby. So shout out to them. And gauna taka ni COVID, sega ni caka noqu graduation, but io, sa toso tu ga, au sa ga tale tiko qo mo na qai lai vuli tale Australia tale. Ia, na qai lewa ga mai na Kalou. Io, so, yes. I applied, it took me, yes, applied around when it opened, and then by the end of the year, they announced a shortlist and then interview. Yeah, it was really challenging, but, you know, everything is possible. Yeah. With God by your side, yes. Absolutely. Wow, vinaka, vinaka vakalevu sara Claudette. It's very encouraging, e? Na gauna balavu 20 years. Wow, e? Dua na gauna balavu, raici Lagi a 10 years, qo sa 20 years sara qo vei Claudette, and it's really encouraging to see that there's always hope and opportunity for anybody out there who wants to further their studies. You can do it. You can apply for the Australia Awards, and we have our guests here who are, you know, sharing their testimony for their experience in Australia. Viliame, why Australia Awards? Thank you. In 2011, I left the Reserve Bank of Fiji and I joined USP. The aim was I wanted to do postgraduate study. So I joined, and then there was an advertisement for an institution called the Pacific Island Centre for Public Administration. So I joined. So we were the interim team that set up PICPA. So over there, I started to enroll in the postgraduate diploma of development study at the development school in USP. But then through the team that was there, there was our interim, who's this, the chair, who was Dr. Peter Larmore from Sydney. And he's a governance lecturer. And also Siosio Tuikamanu, whom I worked under in terms of the public financial management program. So through these two men, one day we were having a chat, and then they said, "What are you doing at USP?" I said, "Oh, I enrolled to do postgraduate study, and then I want to move on to do master." And they said, "Oh, don't waste your time doing master in development study. We recommend that you apply for the Australian awards." So that was something that it was not planned. It just came out from a conversation with these two gentlemen, and they supported my application, nominated, they were nominees for my application for the Australia Awards. So I was sort of lucky on that, you know, through that pathway, I was able to meet these two men who really supported me. So they nominated my application. I was actually, by 2012, I have started, and I've enrolled in the master's program, and I have started doing, you know, proposal have been accepted. I was doing the literature review, and then I was called, I think around July, September. There was no interview. It was just a direct call from the committee to saying that my application has been successful. So I had to withdraw from USP. I withdraw, and lucky, you know, at the time, I had to waiver the fee. Eh? I was a private student then, so lucky there was Professor Naidu, who was lenient on me, was able to approve to waiver the fee. So I pulled out from USP and then pursued the Australia Awards program. So, and they were the ones who actually said, "See, if you want to do the development study, go and do it at Australian National University. They have a really good program." And I have to tell those who are out there who actually, you know, wanted to pursue Australia Awards scholarships, go to ANU if you're pursuing the development economics or something. It's a really good program, and I went through it. Even though it's tough, but it was really a good program at the Australian National University. Thank you. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Wow, raica ya. That's something that we can learn from Viliame, is to share your aspirations and what you're doing with other colleagues. You never know what's gonna happen, eh? So na gauna da dau vakada madua, we shy to tell others about what we are doing. And hearing what Viliame just experienced, those two gentlemen were able to recommend him to this program at the Australian National University in Canberra, the capital of Australia. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Viliame. And now we go to Chupili. Chupili, why Australia Awards? Vinaka, Doctor T. Io, noqu talanoa ya of why I applied for Australian Awards was because of my job. Au a sa biuta mai na veivakavulici tiko na koronivuli. Au mai tekivutaka tiko dua na cakacaka na yacana na Student Learning Support Officer i Labasa Campus. Oti na yabaki ya na 2017. Au qai, na kena December, au veikau vei so na gone i Japani. Dau tiko na program, dau tiko na university na yacana na Genesis. Keitou qai lesu tiko mai, Sa kaya na neitou dua na noqu itokani vakavuli, ke vakarorogo tiko mai, bula vinaka Sister Aloesi. Sa kaya o koya, ei, sa toso cake na MQR ni cakacaka me sa masters. Sa veiciciyaki noqu vakasama, e. Baleta o yau a degree tiko ga, au postgrad. Au sa tekivutaka tiko na karua ni postgrad, io na masters se sega sara ni tuvatuva ka kina. Au sa dabe sobu, au sa cakacakataka, io, ke masters tiko mai Labasa me part time, ena taura na gauna. Vacava mada meu vaqara scholarship. Io na yabaki 2016, au vasaga tu na Chevening Scholarship, baleta ga ni dau vakaraici so keimami vuli vata mai, so na wekaqu, au via saga tu mada ga meu vakatovotovolea tu, e. Au sega ni qai through mai ya, au mani kaya sara qai lako mai na veitalanoa ni toso cake na MQR, na minimum qualification requirement ni noqu cakacaka. Me masters, au sa saga sara ga, au qai raica gona na, o ratou na Australian Awards team, o ratou lako mai na campus, o ratou mai vakamacalataka na scholarship qo vei ira na gonevuli USP. O yau mani nodratou point of contact tiko vei iratou na gonevuli kei iratou na university i Labasa. Sa oti na, sega sara tu noqu tuvatuva meu sasaga kina, meu apply. Ia au sa kila tiko, I need to upgrade. Au sa kila tiko dua ga na gaunisala ga qo na, au sega ni kila how, but au vakavinavinakataka tiko na nona tuvatuva ka na Kalou, e. Au dau vakabauta tu ga na tikina Volatabu ya na Jeremiah 29:11. Either way it comes, it will come, e. There'll be a door that will open. And all the plans are good. Oti gona ya, sa oti na program, o ratou sa lako na vakalesilesi, au sa mani sasamaki sara tiko vei na room, meu biuta vinaka na dabedabe, biuta ka vakasoqoni tiko mai na nodratou lavelave. Au mani rui tara sara, qai lauta na mataqu na nodratou lavelave at the back of the page. Qai volai tiko kina na veimataqali program se key areas ko ratou dau sponsor-taka na Australian Awards, e. E vuki veisau na key areas veiyabaki. O yau qai mani raica sara kina ni matailalai in very fine print. Volai tu kina TESOL, TESOL. Sa vaka sara ga e light bulb moment, vaka e dua sara ga na ka e cariba e noqu qavokavoka, meu sa vakauqeti au sara ga, hai, na ka sara ga vaqara tu e tu ga qo, vakacava mo saga mada. Au mani saga ena via January tu lako yani, February dau dola kina na vola kerekere, sogo na May, vaka na yabaki qo a sogo na May. Au mani sasaga tu kina, au qai via June se July, eratou sa email tale mai me ratou vinakata so na noqu referee, me rau na referee, e. Au via tukuna tale ga ke na bibi, na referee dau levu na gauna eda nanuma tiko ga de ira na noda boso, e, ira na tamata era kilai keda na noda vanua ni cakacaka, na professional arena, e, professional areas. Io, io, qai vakayagataki neitou talatala, neitou talatala qase, o yau lewe ni lotu tiko Labasa Miracle Centre. Dau vakaitavi sara tiko vakalevu ira na Sunday school, lewe ni lotu tiko, sa yabaki balavu tiko ni rau lewe ni lotu ina valenilotu qo, AOG Labasa. Au qai mani kerei koya me dua na noqu referee. Vata kei dua tale vaka ga vei iratou i koronivuli, noqu boso. Au qai sega ni kila ni noqu tuvatuva vaya e balance taka na noqu, it give a balanced perspective of who I was, e, as a person in the professional circle and also in the community. Koya gona au qai sa tadoladoladola mai na kena veitosoyaki. Au sega mada ga, e dua na talanoa lasa na noqu digia na noqu university. Au sega, au sa kila tiko ni TESOL, au sa mani vaqara sara na program na veimataqali university eratou vakatavulica, qai dua vei iratou na university qo Western Sydney. O koya vaka me dua vei iratou na kena university e program vinaka sara, e one of the best universities that is teaching TESOL, e, teaching English second other language. Au sa raica ga na Parramatta, ni tiko i Parramatta, au sa vakasamataka sara na Parramatta Eels, baleta ya dua na timi au kila toka o yau. Baleta ni ratou kala yellow blue, au vuli tale ga mai grammar yellow blue. Au sa mani vola tu ga yani vavereverea Western Sydney University. O yau meu kaya, e sega ni dua na wekaqu e tiko mai, e dua na ganequ e tiko mai Sydney, e tiko tale dua na vanua, e not, like, I just basically had no family in the west of Sydney. A vakabula tale tiko ga ni Miranda, vei ira gone, e vaka tu ya na noqu talanoa ni sasaga ka vei na Australian Awards. Ia au qai vakavinavinakataka tiko na Turaga that 4 years later, after Western Sydney, after AusAID Awards, I'm still heavily involved in the Australian Awards alumni circles and network. Ko beka ga ya, Doctor T, au via vakaraitaka. Wow, raica ya, e? Totoka vakaoti. Da rogoca nomudou dui talanoa, da raica, you all have taken proactive actions, e? Dou vakasamataka tiko, and then you took that step. So I think that's something that everybody can learn from each of you tonight, e, na ka kece dou cakava. Dou sega tiko ga ni dou tatadra tiko ga, se dou vakasamataka tiko dua na ka, you did something about it. So vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa biu tiko yani qori na link to the Australia Awards. Vei kemuni na vinakata mo ni vakawilika tu mada ga na kena itukutuku, baleta sa tukuna qo o Jupili, na program for 2024 sa sogo, e, na vula o Me. But we'll definitely, you know, try to share as many, you know, a lot of information for everybody to learn about. Gauna qo, tovolea mo da, me da rai sara tiko i liu, vakataki iratou na ilawalawa qo. Da raica ga vei iratou na rai vakayawa, na ka, na veika kece ratou cakava tiko. Ia, tou sa na gole sara yani qo na ulutaga ni, au kila ni kemudou sa alumni representatives, ni dou sa graduate mai, e. Dou na gole yani qo vei na Leadership Fiji, na kena caka tiko na nomudou program. So between the alumni program and Leadership Fiji, qai gole tale yani kina nomudou program ko dou cakava tiko qo. 6 months of professional development. I have to say congratulations to all of you. Baleta ni au kila ni na dou na digitaki mo dou matataka na nomudou dui cohort beka, au rawa ni kaya, e. O cei beka rawa ni tekivuna na veitalanoa ni Leadership Fiji vata kei na nomudou cohort? Open back to you, Lagi. Vinaka. Vinaka, Doctor T. Ia na tuva na vakamacala mada ga vakalekaleka ena vuku ni program keitou a lako curuma na loma ni ono na vula sa oti. Tekivu mai na vula o Noveba na yabaki sa oti. Mataqali vata ga na kena apply taki na scholarship ni lai vuli Australia. Keitou apply taka tale ga e dua na program vakatokai toka na reflective leadership, e. Da kila tiko e levu na veimataqali leadership style, levu na veimataqali leadership approach sa tu na gauna oqo, e dua vei ira na ka vakatokai toka na reflective leadership. Io, vei keda da sega ni kila na tukutuku ni soqosoqo oqo na Leadership Fiji. Leadership Fiji e dua na isoqosoqo e dau qarava tabakidua na kena sagai me tuberi o ira na dau veiliutaki. Noda vanua, ra veiliutaki na veikabani, levu na leadership alumni ra sa vakaitutu lelevu tu qo na noda vanua, ra permanent secretary, so sa ra lai minister sara, dou sa qai raica toka ga qo sa mai digitaki me nodratou vunivola tudei na permanent secretary ni marama, o Seta Nadakuidei Tavuki, o Sota. Io, these are alumni. They went through certain leadership program. Vica na ka e vinaka kina na Leadership Fiji, e levu na ituvatuva ni veiliutaki eratou kauta mai, e lako vata tiko kei na gauna da bula tiko kina, e vata na reflective leadership. Sa qai oti ga mai qo na COVID-19, e. Da kila na veika da lako curuma na noda vanua, veika ra lako curuma na tamata cakacaka. E vinakati toka kina e dua toka na mataqali approach ya me na noda raica na veika e yaco tiko, da raica na veika ra lako curuma tiko era na noda tamata cakacaka. Da qai moica na noda vakarau ni veiliutaki me rawa ni ganita na gauna ya vata kei na veika ra lako curuma. Ia me toso tiko ga kina na kena sagai me rawati na veika e vinakata na noda soqosoqo se na noda kabani. E sega ni vakawai kina na bisinisi, e curu tale ga vei keda na isoqosoqo lotu, vakabibi vei keda na italatala, veisoqosoqo lotu, na veimataqali approach beka qo e vakayagataki tiko na noda liaci keda, na noda liaca na veika era tiko vei ira na noda tamata, da qai vakayagataka na, da qai bitabita vata na vei quality kece qo se na vei personality kece qo me rawa ni toso kina na isoqosoqo. Vakavinavinaka tiko ni keitou mai tomana toka na vuli qo, ono toka na vula, levu vei keitou e se bera ni lako curuma e dua na leadership training. Ia keitou vakavinavinaka ni mai dolava na matai keitou vakayago vakayalo me keitou raica eso na gaunisala vou, rawa ni keitou vakavinakataka kina na neitou veiliutaki. Totoka vakaoti, e, dou sa kalougata dina. Da rogoca toka mada ga na nomuni vakamacala ya, Lani, sa bau totoka dina, e, da rawa ni da raitayaloyalotaka na veiulutaga. dou vulica ena loma ni ono na vula, e. Au kila na levu sara na ka dou vulica ena nomudou vuli tiko, dou sa kalougata. Au sa biuta tale tiko ga ena nodatou chat qo na link ena Leadership Fiji. Au kila ni vuqa sara vei ira na soqosoqo era vakarorogo tiko mai nikua era rawa ni ra rai yani ena nodratou mona livaliva, e. Era rawa ni ra vuli tale ga se ra vakamuria na veika dou muria tiko. Vinaka vakalevu sara Lani. Ia, tou sa na gole sara yani qo ena nomudou program, na Team Marvel. Rogorogo vinaka dina na yaca ni nomudou ilawalawa na Team Marvel. Vaka tale ga kina na kena, na nomudou marautaka tiko na International Day of Happiness. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni biuta mada mai ena chat kevaka o ni sa rogoca na siga qo, International Day of Happiness. Biuta mai o sa rogoca, io, yes or no. Baleta na yakavi nikua ratou sa na vakamacala kina na nodatou ilawalawa qo me baleta na bibi ni siga qo ka ratou vakaitavitaki iratou kina na lawalawa qo na yacadratou tiko na Team Marvel. Jupili, rawa ni vakamacala mada ena nomudou group, na cava na vuna dou vakatokai kemudou kina na Marvel, Team Marvel? Vinaka vakalevu, Doctor T. Taumada meu tomana ga vakalekaleka na vakaitavi o Lagi. O keitou na alumni, keitou le team taucoko, e. Keimami, e lako mai na email na neimami alumni, e lako mai vei iratou na program facility, o ratou dau monataka tiko na scholarship. Qai lako kece mai na email vei keimami na alumni me keimami apply-taka yani o koya e via vuli vei na program qo ono na vula. Inclusive of on the program, e. Oti keitou qo, keitou qai le tini, keitou kalougata, keitou le tini mai na alumni, mai na, e dua na alumni keitou sota na le tini qo, e ko se tauri vola mai na 2004, se ko se apply na 95 beka. Ke sa raica ga na kena balavu na OCE, na sa veivuke toka na kena veivakatorocaketaki i Viti, e. Keitou qai le tini taucoko. Keitou vakabula tiko na Team Marvel vei iratou na Team Stingray. Dou bula vinaka na veiyasai Viti dou tiko mai kina, dou veiqaravi tiko kina, meu bula re. Keitou le lima qo, keitou qai ratou soli vei iratou na Leadership Fiji me ratou vakatavulici keitou na walewale ni veiliutaki, e, koya veiraurau vata kei na gauna eda sa tiko kina qo. Qai dua na imatai ni activity, na imatai ni gauna keitou sota kina, keitou sota vatolu na loma ni vula ono. Matai sara ga ni gauna keitou sota kina, keitou sega ni veikilai, keitou qai lai veikilai ga i kea, keitou lai vuli tiko mai Sigatoka. Keitou lai vuli mai Sigatoka vata kei iratou na neitou facilitators, o Mister William Parkinson, bula vinaka sir. Vata kei Madam Sherin Fong, bula re ma'am. Your Team Marvel is on Facebook Live right now. Neitou facilitator, and we are very appreciative of the opportunity with Leadership Fiji, eh? It's an excellent opportunity. So if you really do think that you need to be equipped with leadership skills, please do connect with them. They are all on professional platforms, eh? Qai dua na imatai ni activity sara ga me keitou wasei, me keitou form-taka dua na neitou yaca ni neitou timi. Keitou kece qo, keitou qai sa sota, keitou sa brainstorm-taka tiko na cava soti beka na yaca me bau veiraurau toka vata kei na neitou personality. A soli neitou homework. Se bera keitou sota me keitou caka mai so na neitou homework lalai, e. Keitou qai lai vulica toka i kea ni so vei keitou tiko na Team Marvel, e so e dau vosa, so e nodra presence is more stronger, e so e sega soti, e. Keitou na imatai ni gauna keitou sota kina se sega sara ni vaqo. O rau na qai talanoa ga, o rau na noqu itokani. E levu na gauna keitou ni keimami vosa vaqo public presentation, e levu tale tiko na correction lalai keitou dau vakayacora tiko. Oya qai vakavulici keitou kece tiko na Leadership Fiji me keitou improve-taka na neitou, all part of the leadership package, e. Qai matai sara ga ni activity keitou biu vata. Lekaleka ga na gauna soli vei keitou me keitou bucina dua na yaca ni neitou group. Qai baleta ni lelevu vei keitou vagone, lelevu tale ga vei keitou dau via sara yalayala. A sega ni kila, out of the blue, we just all agreed that Team Marvel, because we are all marvelous people, would be the name. Koya gona me yaco tiko mai edaidai till forevermore. Keitou na le lima qo na veiwekani, keitou sa Team Marvel tiko vei na nodratou program na Leadership Fiji vata kei na alumni. E, ia, batini matasawa mai vei iratou na, batini matasawa mai Atule, vakabula tale ga vei ira na veiqaravi toka mai kea noqu dreu, meu bula re, batini matasawa, Mudremudre vinaka toka na yacaqu, keitou se loma ni kalasi, au sega ni tara rawa, io. Dua ga na vanua mai loma ni otela, keitou sa bucina kina me yaca keitou na Marvel. Keitou vakasigileti mada ga, rau dara toka qori o noqu tau, rau noqu tau, Claude vata kei Madam Va, neitou sigileti ni team Marvel. Tekivu vaya, Madam, neitou, na yaca neitou group. Sa totoka, totoka vakaoti, e, da raica ni dau kalougata na le 10, tiko ratou na team Stingray, au kila ratou na vakarorogo tiko mai qo, sa qai tiko qo ratou na team Marvel, e. Vinaka, vinaka vakalevu. Da raica vei kemudou na nomudou sa mai veikilai vinaka, au kila ni oti na vuli qo, dou na veisemati tiko ga, e, na veika dou sa vulica, e dua na veivakayaloqaqataki tiko ena dui vanua, dou sa lai cakacaka kina, e. Ia, vakacava na ulutaga cava ko dou a qai digitaka me baleta na siga bibi ya, na International Day of Happiness? Claudette? Naka, in our group discussion, we had to do research, and this was also a requirement that we research and advocate, me keitou veitalanoataka na siga qo. And International Day of Happiness is celebrated on 20th of March. And after our meeting, we all, through our work commitments and everything, we were given time to advocate on the topic, eh? So the theme for this year was "Be mindful, be grateful, be kind." It's a wonderful topic to think of, eh? Something we never think of happiness every day, you know? And this was something like we thought, okay, as a group, we decided to work through our families, with our children, and in our different work environments to share on the topic, be mindful, be grateful, and be kind. And the reason why we said, "Okay, why don't we start with the children?" is because children are always happy, despite what is happening around, the challenges, na veika e yaco tu, o ira ga na gone lalai, era dau vakaraitaka tu na veisiga, era dau mamarau, eh. Koya e so na gauna, e bolei keda, vakabibi o keda na cakacaka tu ga, toso tu ga na bula, da dau guilecava me da dau taura vakamalua, da vakasamataka mada me da dau bula mamarau. E vica na ka keitou talanoataka, some quotes, some sayings by some very important people, vaka e dau kilai levu tu o Buddha, o the people who practice Buddhism, there was one quote where he said, "There is no path to happiness. Happiness is the path." Qo beka e bolebole vei keda, e sega na sala ni mamarau, na mamarau ga me da sa sala vaka yani ena veisiga. So it's a good reminder for each and every one of us, eh? International Day of Happiness, what the group did was to work with our children. I created some activities and shared it with the group, and then they shared it with the children. So in our different areas of work, we talked about happiness, and we shared with our group members and our other cohorts, the Stingray team. And it was something special because we never talk about happiness. We don't think that it's important sometimes. E levu na gauna, da lomaocaocataka tu ga na cakacaka, na matavuvale, na lotu, ia matai mada ga na ka me da saga na bula mamarau, baleta me rawa ni dewa yani na marau tiko vei iko, me dewa kece yani vei ira kece na wekamu, vakacakacaka vakayalo. So this was something special for us. And we thought, like, okay, not only to our families, we were challenged by our facilitator, Miss Sherin Fong, bula vinaka, Miss Sherin. She challenged us, you need to advocate. This is a skill that we learned as leaders. You need to advocate, you need to make it big. So Miss Chupili was like, "Hey, let's try Doctor T. Her platform is so big, and this is something that." Baleta dua na ka tale ga keitou wasea, ni keitou dau raica ni taleitaki na nomuni dau veiwasei, Doctor T. Kemuni dua na marama dau yalo mamarau. Na nomuni smile mada ga, e? Sa bau tiko vinaka ca sara. Must be from Kadavu, e? Must be from Kadavu, yeah. Yeah, Doctor T. So this, one of the first things she said, "Why don't we try Doctor T Because she's always in a joyful mood, happy mood, eh? So she's an exemplary woman to all of us, women out there who are taking it easy day in, day out, all the mothers, single mothers, men, women, and children, eh? Always remember March 20th. We hope to make it big in schools. Maybe we'll contact all the schools, contact the Ministry of Education, and advocate that we celebrate this day in all the schools, 'cause we need to be reminded, be mindful, be grateful, be kind. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Claudette. That's a really good encouragement for all of us, a special day, March the 20th. But it's really wonderful that your cohort, through the Leadership Fiji, was able to do research on this particular day, and you're able to celebrate it and discuss it, and not only just stuck within your group, but you're able to share it with everybody else, eh? Viliame, what was your experience like working with this Team Marvel, and what did you get out of this special day, the International Day of Happiness? Can you just unmute tale ga, kerekere? Vinaka. Yeah, my experience with Team Marvel in the last 6 months was simply marvelous. You know, we, like Jupila said, we started, you know, before the workshop, we did not know each other. We came to the first workshop in November, get to know each other. We named our team Team Marvel, and then the experience was just marvelous, just amazing. We went through the leadership training. There were many activities that we worked together in Sigatoka during the workshops, and also, I think in February, we came away with a workshop, an activity that we had to do advocacy. That was our first advocacy project. So we, you know, with Lagi Fisher's connection, we were able to work with Seremaia Bai, and I think we worked on, what was that theme, the activity based on? And then we delivered activity in terms of, you know, helping people with the International Day of what? Sorry, I couldn't remember, but that was the first, you know, advocacy we did when we came back in February. And then coming back to the third workshop, I mean, the first workshop and then the second workshop, the takeaway activity was the International Day of Happiness. So, you know, you have to understand, we tried to first to get a time with you. I think it didn't work, and then we tried the breakfast show, it didn't work. And then, you know, finally we had to come back before the third workshop, and we decided to, you know, just deliver the International Day of Happiness, two activities with your kids, your workmates. So through Claudette, who, thank you, Claudette, for designing that workshop, the worksheet, we were able to deliver. So for me, I think, for myself, I was lucky that that was during the first week of the term break, term one break. So my wife was here. We had some of our kids came from the West for a week break here at home. So, you know, my wife is the better person who's got the comms background. So with the help of my wife, we were able to deliver activity, just a small activity using the worksheet. So one thing, we get the kids to paint, you know, what makes them happy, you know, smiley faces and so forth. And the amazing thing that out of it, you know, everything comes to the theme of family, you know, being together. So all the worksheets that we collected, the whole thing that came out is the family. We're working, being happy. They are happy with the family around. So that's the activity that we were part of it. And I think when we went back to the workshop, the final workshop, you know, discussions happened there that we should, you know, try and do more advocacy on this International Day of Happiness. So here we are. And I would like to thank you as well and thank my team, Team Marvel. I think they're always marvelous, trying to work together as a team. Thank you. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Viliame, da totoka dina, e? Claudette designed the worksheet, e sa qai veisoliyaki, dou sa qai dau lai dui cakava vata kei kemudou, e, using it in different places, even now with Viliame in your family. Vinaka, vinaka vakalevu sara. And it's wonderful to see that the International Day of Happiness is 10 years old, eh? Started in 2013. It was adopted as a resolution by the United Nations. Totoka, eh? So I think now we need to do more advocacy on the day. We're doing it right now. And now we're going to encourage everybody, the listeners who are listening in, to start thinking about International Day of Happiness for 2024. Yes, vula o Maji, na ika20 ni siga, March 20th. Tau Wasanai, what was your take of this special activity that you did in your group? Vinaka tau. Na noqu activity, au via dua tani vakalailai. Au vagataka na noqu, baleta au memba tiko ni Graduate Women Fiji, eh? Na Graduate Women Fiji qo, e dau tiko na neitou program na STEM camp, eh? STEM camp, keitou dau caka STEM camp vei ira na girls. So, au sa caka STEM camp oti i Suva, au caka STEM camp oti tale ga mai Ba, ia ko caka i Ba, it was an online STEM camp, and I thank the Canadian government for sponsoring that STEM camp for us, eh. It enabled us to do the camp online. Mai na STEM camp ya, au sa qai cakava ga e so na noqu activities, so na noqu experiment, na kind on the engineering part, koya au a qai cakava, au qai biuta tiko yani va na Facebook, noqu reel, au biuta tiko va na Facebook, io. Au qai cakava o yau me ka a donuya tale tiko ga na gauna ni sereki ni vuli, au kauti ira vata mai ira na luvei tuakaqu, ira na luvei taciqu, ira na matavuvale, era lako mai, me ra mai, me keimami mai cakava vata, baleta e dua na veivakararamataki au cakava tiko qo ni o keda na gone iTaukei, vaka e sa dau dredre tiko na vulica na science, na mathematics, vaka da dau rerevaka tiko, vaka me da kaya tiko ni dredre, lesoni dredre tiko. Ia au cakava na lesoni na STEM camp qo, me ra rawa ni kila kina ni STEM, science, technology, engineering and mathematics, e rawarawa, e fun, it's fun to do, eh. Koya au qai cakava kina so na fun activities vaya, me ra qai cakava va group. Ia na gauna au biuti ira kina va group, au qai raica na nodra, how they work together as a group, how they share ideas, how they read instructions and follow instructions. Au qai raica kina na nodra, na vakayagataki na vakasama, baleta dua na gauna nikua na technology sa vaka me kauta laivi tiko na nodra vakasama ga vakai ira, sa ra vakararavi vakalevu na technology, sa ra sega ni vakayagataka tiko na nodra vakasama. Koya au qai cakava kina na, vakacivi kina na STEM camp qo vei iratou, me ratou raica sara ga, me ratou cakava yani. Au qai vakamacalataka tiko na cava na inaki ni noqu cakava tiko qo, na cava na kena, na vanua e vakayagataki kina in real life, vata na cava na kena yaga. Na nodra kila, eh? Au qai cakava kina, au qai raica gona na gauna au cakava kina, you know, na smiley face, na expression, facial expression era vakaraitaka mai vaka era marautaka na ka era vulica. E dina niu cakava tiko ya, era marau, ia e dua na ka vou tale ga era mai vulica ena nodra cakava na experiment vaqo na STEM camp. Era marautaka, au vakarautaka na kedra, era vakasigalevu, ia au vakavinavinaka kina ni dua na ka qo, au kila ni na rawa niu na cakava yani vei ira tale na veimatavuvale ko era gadreva me ra vakararamataki mada ga na gone. E so na gauna dau dredre na noda vakavulici ira, baleta ira mada ga era sega tiko ni kila. Era sega tiko ni interest kina, eh. Au qai cakava kina me vaka me ra marautaka na cakava. It's a fun thing to do, eh. Ia. Totoka sara ga. Ia qo sa kavica nomu cakava na STEM camp qo, ena tiko tale nomu ituvatuva mo na cakava tale eso, vata kei so tale nomu ilawalawa? Io, au dau veiyabaki au dau cakava tiko na STEM camp qo, yabaki qo au se bera tiko ni dua tale na kena macala, io na, e dau advertise taka, ni dau lako mai au dau biuta na Facebook, au dau advertise taka yani ni sa caka tiko na STEM camp. But na yabaki sa oti, that was the first one to be done online. And I thank the Canadian government, but o koya e volia na laptops, e volia na tablets, vei ira kece na gone mai na West. It was done virtually. Era mai na, au qai qaravi ira na gone mai Ba. E 20 na gone yalewa mai Ba era join mai online. Au qai vakavinavinakataka baleta na technology, e nodra vakayagataka na Zoom etiquette. You know, as soon as they come in, they mute themselves. Kila, era sa kila tiko na, you know, how to use technology, e? Sa totoka sara ga, raica, veivakauqeti dina, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na STEM ya, na science, technology, engineering, and mathematics. E dina sara ga na ka tukuni tiko tau, e? Levu na gauna da qai rogoca ga na veilesoni qo, sa da tukuna tu ga, sa dredre ga, sa dredre, e? Ia na ka o ni wasea qo nikua, tau, o vakarawarawataka vei ira na gone yalewa ra vakarorogo tiko mai nikua, kevaka ra vinakata mera technologist, mera engineer, se mera qasenivuli beka ni math, se mathematician mada ga vata kei ira. Sa tu qo so na ivakaraitaki, sa ra na raici kemuni, sa ra na kaya mai, wow, ke rawa vei Vasinai, na rawa tale ga vei au, e? Veivakauqeti dina, totoka vakaoti na nomu wasea mai ya. Keimami sa vakanuinui tu ni na toso tale na vuli, keimami na rai tiko ena nomuni volamata, kevaka e so tale era na gadreva mera na curu tale ga yani ena nomu program, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, tau Vasinai. Tou na gole sara qo vei Lagi. Lagi, na nomuni program. Vinaka, Doctor T, au kalougata niu mai lewena tiko na ulutaga qo, e, na being mindful, being grateful, na kena vakananumi na International Day of Happiness, e. Na kena theme tiko na yabaki qo, being mindful, being grateful, and being kind, e. O yau a basa tiko na kena lako tiko na neitou advocacy program qo, cicivaka tiko dua na vuli vei iratou na lewe 10 na lewe ni matatimi ni Drua. Da kila vinaka na qito rakavi, e tu na kena dredre, tu na kena ulunivanua, vakabibi na konitaraki, so na gauna dau yaco na mavoa, dau bolei vakalevu na nodra bula ni, na nodra mental health, e? O ira na qito rakavi, sega ni o ira ga na qito rakavi. O keda tale ga, e, vakabibi ni sa voleka toka mai na yabaki ni retirement, da vakasamataka na mortgage se vo toka na kena saumi, vo levu toka na dinau, sa qai dau lako mai so na vakanananu vaqo. Ena saumi vakacava na noqu bili ni sa oti na noqu konitaraki. Keitou mai veitalanoataka toka na ulutaga qo, vakavinavinaka ni ra wase toka mai, vica vei iratou wase toka mai. Dau tukuna na nodra buddy group me vakataki keitou. Oti ga ra dau veiqiriti, e, being mindful. Qiri ga vei nona buddy, taroga, "E, vakacava tiko?" So e qiri yani dua na vanua ra toka kina, vanua dredre sara ena vuku ni mavoa beka. Mavoa vata kei na kena nuiqawaqawataki tu na konitaraki. Ni sa yaco tu na mavoa. Ia ni lako yani vaya na qiri, me lai lako yani vaya na sema. E dua na ka na kena nodra marautaka, e. Being grateful, na noda vakavinavinakataka tu ga na veika da toka vei keda, e, na noda dau vakabibi o keda i Viti, dua na ka na iyau bula tu qo vei keda, da tu qo e dua na vanua ena gauna e digitaka na Kalou me da bula tu kina na vanua qo Viti. Na noda vakavinavinaka tu ga na veisiga ena vuku ni veika e soli tu vei keda. Vakabibi na veiwekani. Vei keda na cakacaka, vei keda na vuli, vei keda na tua ni valagi. You know, it takes only a few minutes to just send a message of gratitude, eh? Or encouragement to a friend who's going through hard time, eh? Vata kei na noda to be kind. Na noda saga me da vinaka, genuinely kind to people, eh? Na noda vakabibi vei ira era beka era sega ni toso vinaka beka na nodra vuli, keitou vakarogoca tiko vei na noda vanua ni cakacaka. Dui vanua ni cakacaka. Da lako mada ga ni da vakayadra, da vakabula. O keda na iTaukei da kilai tani tu o keda na noda itovo. Ena gauna e caka mai kina vaqo e dua na siga me vakananumi kina na Day of Happiness, e so na qualities qo sa tu rawa tu vei keda. E sa qai vo ga me da vakarairaitaka mai me rawa ni vukea e dua e lako curuma tiko e dua na gauna dredre. Vakavinavinaka tiko vei iratou na le 10 keitou a mai Mai veibulagoci toka na vuli ni starting your own business. Tuvatuva tiko ga ni life after rugby. Au dau kaya na gauna sa oti kina na uvu kina na iotioti ni sici, sa oti kina na qoqolou, na kakaila, da sa qai mai tu duadua tu o keda, meda qai vakasamataka na veika baleti noda matavuvale. Au sa qai dau kaya vei ira, gauna vinaka duadua mo tekivu cakava kina na veituvatuva, se na nomu tuvana, na nomu ituvatuva baleta na nomu matavuvale se na nomu future, na gauna se cakacaka tiko kina. It's the best time to make mistake when you're still working, when you're still young. Make mistake. Da kakua ni dau rere meda cala. Baleta na gaunisala ga ya da na vuli kina, e. Ia na gauna e tiko kina e dua na support system, e. Koya na noda buddy, me qiriti keda mai. E, vakacava tiko? E vukea sara ga na noda lako curuma na veibula drakidrakita da lako curuma tiko. Vakabauta ni theme na yabaki qo e vaka e gauna taudonu toka baleta na ni oti mai na mate qo na COVID. E levu era vakayali na nodra cakacaka, levu e leqa na nodra bisinisi. Ia o keda sara ga vakai keda na noda saga meda veitaratara yani vata kei ira, da qiriti ira se da sikovi ira. E dua mada ga na, dua mada ga na bilo ti, sureti ira mada ga mai, dua mada ga na bilo ti, daru veitalanoa mada. Dua na ka na kena na vukei ira na veidrakidrakita ni bula ra lako curuma tiko. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka vakaoti, e tarai keda sara ga na ulutaga vinaka qo, da raica na being mindful, being grateful and being kind, e. They sound simple, but na ka bibi na noda cakava, e, and how it can impact on other people, but more so for ourselves, e. When you're also, you know, applying it first, e da na rawa ni vakila tale ga ni na rawarawa na kena dewa tale ga yani vei ira tale na wekada, se vei ira na luveda, se vei ira tale na noda lewe ni cakacaka. Totoka vakaoti, marautaka vakalevu na nomudou mai veiwasei nikua. Vakabula sara tiko qo vei dua na turaga qo Te, sema sara tiko qo mai ANU, mai Canberra. So Viliame, one of your comrades, I think he's just there too, Te Tukana. Vakadinadinataka tiko mai o Te, kaya tiko mai o koya, io, Viliame, dina, it's really tough, e? To study in ANU in Canberra, but it's worth it, e? Da sotava na dredre, sega ni ka rawarawa. Ia na gauna da vuli kina sa da lai rawata mai na certificate ya, me vaka tukuna tou vasanai, e? Na dredre cava o cakava mo rawata tiko ga mai na nomu certificate ya, e? Whatever difficulty you're going through, get a certificate, come back home and contribute back to your community, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Au kila sa koya beka ya na the main points. Maybe I'll pass it back over to Chupili, if there's any other topics, and then I'll do a summary. We can go to each one of you to share at least something that you experienced from the 6 months of professional development. Maybe two things that you experienced in your training for the last 6 months that you can share with our listeners today. Chupili? Vinaka, Doctor T. Au via tomana ga na veivakararamataki iratou vakayacora tiko noqu itokani me baleta na siga qo, e. Qo dua na siga eratou vakadonuya mai na UN, e. Na UN General Assembly, sa yabaki 10 tiko qo na kena marautaki tiko, e sega ni marautaki sara tiko na kena vakatagedegede eda gadreva, e. Me qai veiwekanitaki vata kei na walewale ni veiliutaki keitou a vakavulici kina, as a leader, ko koya tiko Claudette, as a leader, you have to advocate for changes, you have to advocate for the people that you are leading. Koya gona e soli vei keitou na activity qo vaka me practice taki sara ga neitou advocacy skills, e? Our advocacy skills. Koya gona au via wasea ga vei keda ke ni International Day of Happiness, it's just to basically promote happiness as a global goal, e? A global goal, understanding that happiness needs, equates or balances it out with economic sustainability, eda na tamata mamarau ga, eda na qai rawa ni productive vinaka vakalevu, eda na qai kauwaitaka tale ga na nodra bula mamarau tale tiko ga ira na tiko e yasada, e. Eda kila vakavinaka vakabibi keda na tina, e. Ke sa qai mataka lailai ga da sa dau vakasausataki ira na gone, ira na lewe ni noda vuvale. So na gauna sa vaka e na affect-taka na noda veiqaravi na loma ni siga ya. Keitou qai vakavinavinakataka na Leadership Fiji, keitou qai in the midst of the 6 months, keitou vakatavulici tiko mai kina vei na so tale ga na walewale ni so na ka keitou rawa ni vakayacora to ensure that we maintain our gratefulness. Da dau vakavinavinakataka, me da vakavinavinakataka na ka, me da dau loloma na, to be kind, and also me da dau tamata mamarau, e. Keda kalougata ni keda kai Viti, naturally, keda tamata mamarau. Our happiness is in song. Dua ga na ka vaqo e dau levu na gauna, keda vakayagataka tale tu ga so na walewale ni bula mamarau me da vunitaka tu kina na noda mosi, na ka eda lako curuma tu na veisiga. Io, qai vakavinavinakataka tiko ni yabaki qo na kena ulutaga ni International Day of Happiness, me da dau nanumi ira, to be mindful, nanumi ira tale eso, be grateful and be kind, e. Koya gona qo keitou via vakaraitaka tiko ga yani vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, se kemuni na qai sarasara malua tiko mai, ni every day we need to strive to always be happy. Ni ko na tamata mamarau ga sa na qai transfer-taki tale yani vei ira tale na tamata tiko na veikauwai, tiko na nomu circle, ena qai, and together we can multiply that happiness, me na rawa ni dua na vanua mamarau eda na tiko kina. Koya gona vei keitou na veiwekani nikua, keitou via mai ambassador ni International Day of Happiness, na yabaki qo me yacova na yabaki mai qo. Keitou sa tiko tale tiko ga ni tou tuvatuva lalai tale eso, me qai yaco mai na March 2024, sa bau dua toka na ka levu se keitou vakasosataka tiko na ulutaga qo se na siga qo, me kila na tamata ni tiko dua na siga ni mamarau. Koya gona keitou veivakauqeti, not only on March 20, but keitou sureti kemuni na weka keitou me every day me International Day of Happiness for you, your family, your network and your circle. Koya ga au via tomana kina na nodatou veiwasei na noqu itokani. Vinaka, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. E raica mada ga qo na nomudou sasagataka na nomudou lai vuli, soli nomudou scholarship ni Australia Awards. Look what came out from that, e? Au kila ni levu vei kemudou dou a sega ni namaka mo dou digitaki, mo dou gole mai na vuli oqo, liutaka na Leadership Fiji, ono na vula, sa donu dina na ono na vula vinaka. Au kila ni levu na ka dou na lai vakayacora nomudou tabana ni cakacaka. Ia qo mada ga sa ka qo Jupili, sa ratou dau cakava sara ga i vale. Sa dua na toso levu ya, e. Na dredre da lako curuma tu dina taucoko, e. Ni da turaga marama iTaukei, ni levu na gauna, eda na lagasere, eda na cakava tu e levu na ka me vakabulabulataka tu na noda bula ena veisiga. Au vakavinavinaka sara ga, vakavinavinakataka kina ni digitaka na Leadership Fiji na ulutaga vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Jupili. Claudette, au kila ni o cakacaka ena tabana ni special education, qai lai cakava nomu vuli qo Australia, nomu lesu tale mai. Au kila tale ga ni o ni cakava tale tiko ga na sign language, totoka vakaoti na veiqaravi ya. Claudette, wasea mada mai vei keda so na ka, rua na ka o vinakata mo wasea ena vuku ni vuli dou a cakava tiko. Vinaka. Dua na ka au a vulica, dua neitou facilitator, Mister William Parkinson, o koya vakaraitaka ni vosa vakaperitania, tukuna o koya, "People call themselves leaders but don't practice leadership." E dua na veivakauqeti vei keda ni levu na gauna eda dau tauri keda tu ga vakai keda, o yau qo, o yau qo, o yau rawata qo, o yau. Ia, e veivakavulici vei keda that every day we need to understand people, we need to think of others, think of the people you work with, think of the people you work for, think of the people that you live with daily, that you interact with daily, and for you to always enjoy every day and spread joy. Spread joy. Never get too big to do little things. Oya meda dau bula veimaliwai, eda bula veivuke, ya kilai levu tu kina o keda na kai Viti, o keda na tamata dau veivuke, dau veilomani. Na bula veimaliwai tiko vei keda sa bau duatani sara tu ga, e. Vuravura taucoko dau kilai tu ira kai Viti, ra tamata mamarau, dau veivuke. So, e veivakauqeti vei au, vei keitou kece ni veibolei tale ga, na veisiga, meda dau nanumi keda, Da nanumi ira na wekada, da nanumi ira keda da cakacaka vata, da nanumi ira keda na noda yasayasa, e, da dau veikilai tu keda na kei Viti ya. So it has also inspired me to not always, you know, think of myself as a good leader, but a leader who can do things. When you're a leader, you need to set an example. You need to be able to do that too. And being a special education teacher, I've always thought of my special children first, the needs of the children first, because it takes a community to raise a child. And the family, the child, and the school need to continue to work together for the sake of the child. And if that is also the purpose at home, for parents, think about your children, their education. And I salute all parents, single mothers, fathers of all different types of communities, that whatever you're going through every day, the support for your children is so important because they are our future leaders. So if we start to create this happiness from now, everyone will be so happy every day, e? But sa keda kilai tu o Viti, io, na vanua mamarau ko Viti, but we just need to continue to remind ourselves that, yes, e rawa se sega, e rawa. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Claudette, e? Be mindful, being grateful, being kind, e? Totoka vakaoti na nomu veivakauqeti, vakanuinui vinaka tale ga, e, na nomu veiqaravi tiko e vei iratou na special education, totoka vakaoti, e, vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai, ke so era vinakata me ra laki vuli na tabana ya, sa tiko qo Claudette, rawa ni o ni veitaratara mai vei koya, o Jupili na teaching English as a second language, ya tale dua tale na ulutaga vei kemuni na vinakata mo ni laki vuli Australia. Ya tale dua na vanua rawa ni o ni veitaratara mai kina vei Jupili Simmons. Da gole sara qo vei Tau Vasenai, Tau. Ia, vinaka Tau. O yau taumada na noqu vakavinavinaka vua na Australia Awards Scholarship, e. Na gauna e oti mai kina na noda, na neimami scholarship, o keitou na timi Marvel qo. Keitou qo e sa tiko na vatavata ni veiliutaki, e, na dua na gauna qo. Au vakavinavinaka kina ni o ratou na Australia Awards, e ratou vaka me ratou track-taki keimami yadudua tu na vanua keimami sa lako kina, na cakacaka keimami sa dui cakava. Me qai yacova sara mai na gauna qo, na vanua keimami veiliutaki kina, qai lako tale me qai lai train-taki keitou tale me vukei keitou cake tale. So I thank them for this continuous support that they provide for all the alumni. Io, and for this professional development, e? Io. Au vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou na team Marvel, levu na ka keimami vulica vata, e dau tiko na gauna e dau kaya kina o neitou coordinator o Sherin, dau raica o koya o cei e levu duadua na nona verbal crutches. Ia au vakavinavinaka ni oya e dua na gauna e vukei keitou kina na, especially public speaking, e. Ia au vakavinavinaka kina ni ka me tara cake na neitou experience, e, ni public speaking, vakabibi tale ga na neitou veitalanoa. Ia na ka au vulica rawa, to listen, to be a good listener and also a good speaker, e? To pay attention when somebody is speaking, baleta au raica tiko na gauna qo, vakabibi na noqu organization, ni vuqa na gauna na tamata e sa ra dau vakawelei ira na talevoni na gauna ni bose. Da bose tu vaqo, se cakava ga qo, cakava qo, e? Ia, kevaka iko leader vinaka, iko na taura na gauna mo na vakarogoca na cava e tukuni, o na pay full attention, e? Koya na ka au vulica rawa, e dua tale ga na noda veimaliwai. Eda saga meda vavinakataka na noda veimaliwai ena veisiga. Ko na keitou a cakava dua na 21 days challenge, e? Ia, na 21 days challenge qo, vakavinavinaka kina ni vakavulici keitou sara me keitou cakava e dua na challenge vinaka e dua na siga, e, mo kaya mada ga na yadra, mo vakayadra mada ga vua e dua, Se mo kaya mada ga na vinaka, e, na vinaka tale ga vei koya iko tukuna vua, e. Koya na matai mada ga ni cavuikalawa iko dodonu mo cakava, o iko as a leader to your co-worker. Koya au taleitaka kina baleta ni vukea mada ga na noda bula o keda, e, qai vakabibi na nona dau kaya o koya me always stand up when you're nominated, or always put your hand up to be ready for any challenge, e. Koya au taleitaka kina baleta ni e levu na ka eda rawa ni vakaitavitaki keda kina for the community, e. Na noda qualification, na noda experience a tu vei keda qo, ke dua na ka e lako mai, da biuta cake na ligada, da volunteer yani meda cakava. Koya au vakavinavinakataka tiko kina na Australia Awards ni sega vakadua ni mudu na nona support-taki keimami tiko na kena alumni, e, meu vakaraitaka tale ga vei ira tale ga era via apply, e, qo na program era support-taka tu na Australia Awards. Na gauna eda suka mai kina, e sega ni cegu na nodra support tiko. E veiyabaki e keimami sota, e lai sota na alumni, e da veisota vata kei ira na ka vovou era qai graduate oti mai. E levu na ka tale e tu mai e rawa meda na cakava. E so tale ga na professional development tale ga e tiko va na Australia Awards ko era dau cakava tiko vei ira kece na alumni era sa ra dau suka mai na vuli mai Australia. Vinaka tau. Wa, totoka vakaoti. E qai vaka tale ga o ni a cavuta tiko na soqosoqo tale ga na Graduate Women of Fiji, e? Ia. Ni matataka tale tiko ga, e? A tale ga, dua tale ga na soqosoqo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa biu tale tiko ga qo na nodratou website. Vei keda na marama, Graduate Women Fiji. Rawa ni o ni gole tale ga ni kina dou, so na program vinaka ratou dau cakava. So tale ga na gauna dau soli tale ga so na scholarship, e? Ko gole kina sa bibi sara ga me da yadrava. E tau? Ia tau, a dola tiko na scholarship vei ira na marama ko ra caka engineering, you know, field vei ira na men's field. E soli tiko na scholarship ni from Graduate Women Fiji, ia. O, se dola tiko na gauna qo, e? Yes, dola tiko, ia. O, totoka. Raica ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke o ni tiko beka na tabana ni engineering, na veika sa vakamacalataka tiko tau Vasenai, na fomu ni scholarship e dola tiko. Rawa ni o ni gole tale ga ena noqu taqa ni veva, au kila niu sa biuta tale tiko ga ni keda dua na kena fomu. Mo ni rai yani kina, mo ni biuta yani kina na nomuni vola kerekere. Totoka, totoka vakaoti. Raica qo, sa tu tale qo dua na kena ivakaraitaki o tau Vasenai, vei keda na marama qo dua na ivakaraitaki vinaka ni cakacaka ena tabana ni idinia. Vinaka vakalevu sara tau. Tou sa na gole sara yani qo vei Viliame. Viliame, what were your two takeaways from your 6 months of professional development training? If you can just unmute as well, kerekere. Yeah. Vinaka. Yeah, vinaka, Doctor T. For me, the first one is not having a purpose. So, and a vision. And I think before the workshop, and I've talked this with all the cohort participants that for this year, that before this leadership program, I thought I had a purpose, but it was not a good purpose. It was short-term purpose. It's not a long-term purpose. That the purpose is bigger than my purpose to come back from school, work and support my family. This purpose is a big purpose. So the training has actually allowed me to see the bigger purpose and the vision and to work towards the vision. And the second one, you know, apart from all the friendship that we developed, it's always good to have a mindset of giving back. So, and then we talked about all this advocacy and what's the purpose behind by giving back. You know, leadership is about, you know, action, giving back to the community, giving back to Australia Awards, giving back to Fiji as a nation. So that's two things that I learned about from many things that, you know, having the mindset to actually help other people. And I think we've done that over the course of the program, you know, advocacy activities that we did. And also, it also ties up with the International Day for Happiness, that word of kindness, being kind. And I think one of the mindset is to, at least the small things of helping other people, giving clothes, donating clothes. And I think that's something that we You know, my wife and I have been doing that over the years, helping out. But I think it really gives that as, you know, leaders, we can give back to the community. And I think I won't talk about what we have planned, but I think as a cohort, we have some plans to give back to Australia Awards in many things, many ways that we can do, and also to our community. And it doesn't stop today. It will continue as we go on with our lives. So those are two things that I basically learned. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Viliame. That's a really good point, eh? I think most of the lessons you all have learned from this 6 months professional development, it's gonna be lifelong. You know, it'll impact you for the rest of your lives. And I'm sure you all have been impacted now, and I'm sure you all gonna be amazing, great leaders. So go Team Marvel. Vinaka vakalevu for, you know, the amazing training and work that you all have done together. Vinaka. So now we'll pass it over to Lagi. Vinaka, Lagi. Io, vinaka. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, vakavinavinaka tiko yani na yakavi vinaka ni siga nikua nomuni sema tiko mai na vatavata oqo. Vei au mada ga vakai au, dua na ka au dau sakitaka tu na noda kila beka, na noda vuku beka, se na vuli torocake da lako curuma. So na gauna da dau vakacalakataka tu so na ka lalai, vakabibi vale vei ira na luveda. Au vulica kina mai na program keitou lako curuma na kena na noda dabe mada ga vata kei ira na luveda, da vakarogoca na veika ra lako curuma ena dua na siga. Da raica, dau rai toka mai qori dua na iyaloyalo toka i dakuqu, dua na iboro beka, dua na art, o ratou na luvequ, o ratou le tolu tiko. Sa dau levu na cakacaka, levu beka na ka da vakacakava. Sa dau guilecavi ira koya da qarava tiko, e. Na noda solia na noda gauna, na noda solia na noda attention beka, e. Eda vakarogoci ira, vakarogoca na ka ra lako curuma. Na veika, eu, na vanua au dau cakacaka toka kina, noqu rumu niu vakabisinisi toka ga mai vale. Au wasea tiko vei ira qo. Dau toka ga na noqu davodavo. Yasa ni noqu davodavo sara ga da toka kina na noqu teveli, na noqu laptop. E so na gauna da dau vinakata me da digitaka mo, se sa na cava mo vuki kina, o vuki vei watimu, se o vuki vua na nomu laptop mo cakacaka. E so na bolebole dina da lako curuma tiko, e bolei keda, vakabibi vei keda da sa tiko yani na tutu ni veiliutaki, da veiliutaki beka na loma ni noda soqosoqo lotu, da veiliutaki beka na noda matavuvale, da liuliu kece tiko. By right we are, you know, leaders in our own right. Liuliu beka na nomu vanua ni cakacaka. So na gauna na noda vatulewa, na noda saga me da kila na veika ra lako curuma o ira eda liutaka. You cannot be a leader unless you understand who are you leading. You cannot lead people unless you have a vision. Na noda semata vata na veika kece qo. Baleta ni dau dua na vosavosa vataveivei dau tukuni tu, e. You know, a merry heart. Vosavosa beka mai na Vola Tabu, a merry heart does good like a medicine, e. Na kena sagai me da bulataka tiko na bula mamarau. E vaka ga na wainimate, e wainibula vei keda, e. E tukuna tiko na ra, but a broken spirit drieth the bone, e. Na yalo raramusumusu e vaka ga na sui vuca, e. Na cancer beka se na mate e tekivu mai na dua na ka vaya, baleta ni da sega ni da qacoya tiko na noda bula me da nanumi keda, nanumi ira da tiko vata. Au vakavinavinaka tiko yani na vatavata qo ni keitou rawa ni mai sema tiko kina. Vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou na noqu icaba, na kena sagai me vakalevutaki yani na nodra kila na ulutaga qo na baleta na International Day of Happiness. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lagi. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudou na lewe ni timi qo, na Team Marvel. Levu sara ka keitou vulica nikua, keitou vulica mada ga na nomudou dui matavuvale, na dui vanua dou vuli mai kina, vanua dou cavutu mai kina, na nomudou apply-taka na scholarship qo, na Australia Awards, lelevu sara sa ra veitaratara tiko mai qo, sa biu yani na websites, e? Me biu yani vei ira na via vaqaqara yani se ra tuvatuvaka yani na yabaki ka tu mai. Vaka tale ga kina na nomudou vuli ena Leadership Fiji na ono na vula qo. Na levu ni ka dou mai wasea ena ivatavata qo, au mada ga dua na ka na noqu vuli tale ga kina. Au dua na ka noqu taleitaka na vakarogoca na veika kece dou dui cavuta mai. E umana vata kece tiko ga na veiliutaki, e umana tale tiko ga na bibi ni noda raica na noda bula ena veisiga, e. Meda mamarau tiko, da veikauwaitaki tiko, ni da kila na veika kece da cakava tiko, da sega ni cakava tiko ga vei keda, tiko tale ga o ira na noda matavuvale, o ira da cakacaka vata, e, ira da tiko vata ena noda itikotiko, ena yaga tale ga vei ira na noda vuli. Isa, sa vakavinavinaka vakalevu vei kemudou, na wekaqu mai Viti, vinaka vakalevu na nomudou sema mai nikua. Mrs Jupili Simmons, ena soli tale vei kemuni na gauna oqo, mo ni na tinia na nodatou veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu, Doctor T. Au via vakaraitaka ga e rua na ka tale ga au a vulica vei na loma ni ono na vula oqo. Matai ni ka me ologa ga kina na nodatou veitalanoa ni bogi nikua. Matai ni ka, as a leader, e dua na ka keimami vakavulici kina me keitou dau take a balcony view moments, e, step back. As a leader, baleta ni levu na gauna ni tiko na veiliutaki, people are always looking at you. Na cava iko na cakava, na nomu vakatulewa, na veika tale eso. Ia dau so na gauna, e yacana tiko ya na ka vaqo ni tou facilitator, roro, Mister Parkinson vata kei Madam Sherin Fong. Sometimes we are always in the dance, eh? We are always on the dance floor, in the middle of the action, in the middle of the activity. But as a reflective leader, qo so na ka eratou sa vakavulica, era sa kila, e, era kena dau, rau mada ga na rau qo, rau kena dau tiko ena Leadership Fiji, rau facilitator, rau kila ni as a leader, in these changing times, in these demanding societies, we have to have our balcony moments. We have to come up, come out of the dance floor, duri tu mada vakawawa, qai sarava tu na the dance that's happening before you. Rawa ni vakalailaitaki na sere, se veisau na sere, me rawa ni veisau na tempo. E ciwa tiko na walewale ni veiliutaki vaka na as a reflective leader, e. Kena karua ga, Doctor T, au via wasea me sum up taka kina veitalanoa bogi nikua. E dua na ka na yacana keitou a vuli tale ga mai vei na vuli qo, na loma ni ono na vula. E dua na ka na yacana tiko na fish philosophy. Au na qai biuta yani na kena link, na fish philosophy. Keitou a sarava dua na yaloyalo. Dua na yaloyalo keitou sarava, dua na makete ni volitaki ika mai Merika. Eratou na volitaki ika, eratou tamata mamarau, eratou marautaka nodratou cakacaka. Keitou sarava na yaloyalo qo, sa lako mai na customer mai volivoli. Na sere, na walewale, nodratou viritaka i cake na ika, nodratou ciqo, nodratou tawana, eratou marautaka nodratou cakacaka. So, because we are talking about International Day of Happiness, with the theme of being mindful, be kind, and being grateful, the fish philosophy fits right well within all of us, eh? Na fish philosophy, o koya vakaraitaka ga how we can be innovative, creative, and promoting happiness while doing it, eh? Promoting happiness while doing it. Koya ga sa tukuna vakanuinui mai vei keitou na veiwekani na Team Marvel, ni keda kece na vakarorogo tiko nikua, keitou tale ga, keitou sega ni, keitou, it has to be something that we have to relearn, to adapt within our systems, to always be mindful, be grateful, and be kindness. We have to let go of how we were seeing it before and adopting this fish. Au taleitaka sara mada ga na yaloyalo, na fish philosophy. Ke rawa ni o ni sarava, se o qai raica na YouTube ni yaloyalo qo, na kena link o na qai biuta tale yani. Keitou sa marautaka na le 10 na veiwekani qo na AusAID alumni na sarava na siga. Ni era sa marautaka na kena matalau, and with that, people kept coming to buy at this particular fish shop, in this fish market. Kila e veisiwati, but ni ratou marautaka tiko mada ga ratou na veiqaravi nodratou cakacaka. Koya gona vei keitou sa tukuna vakanuinui ni keitou via vakadewataka ga yani na tukutuku ya, ni yaga me da dau tamata mamarau, da dau veinanumi, da dau tamata, da dau veiraici, da veilomani, da sa qai raica, sa lako curuma tiko ga qo i Viti na Ratu Sukuna Day, da vulica mai levu na ka lelevu mai vei na turaga talai, sa bale qo, na noda turaga Ratu Sukuna. Koya gona au sa kaya kina me Keitou via vakaraitaka ga yani ni yaga me tiki ni noda bula na bula ni noda dau mamarau, e. Kaya tale tu ga mai qo noqu itokani o Vili, dua tale na yalayala na yacana o Ted Lasso, keitou na qai biuta yani vei na link, e. E so na ka da rawa ni vulica that has principles of happiness. It's not something that is very shallow. It's something that I think we have taken for granted. But as Team Marvel and as a family of the Australian Awards alumni with connections to Leadership Fiji, we want to be ambassadors of telling everyone to work with happiness, be joyful, be grateful, be kind, be kind. Ia ka bibi. De raica na luveda ni da cakava tiko keda mai na noda veimatavuvale, noda vanua ni cakacaka, e, ko gona sa tu na vakanuinui, sa tu na vakanuinui ni da na marautaka tiko na noda cakacaka. Koya gona, e a ga na ka lekaleka via wasea, vakabibi sa tu mai matada qo dua tale na vula vou, veimama ni yabaki, na 2023. From Team Marvel, we want to promote happiness and joyfulness and remind everybody or share with everyone that there is something called International Day of Happiness. Ko tale ga ya au via taura kina gauna qo me vakavinavinakataki iratou na neitou facilitators. Thank you for pushing us out of our comfort zone. As a leader tale ga, you have to learn to grab discomfort. With the discomfort, we will grow, e? Koya gona keitou challenge taki kina me keitou lako sara ga mai ena public platform and talk about this day that has been 10 years old, but not made known, not advocated quite often. Koya gona, au kila ni o kemuni tale ga Doctor T ni sa na rawata tiko qo, sa na caka tale beka ga mai Hawaii so na veivakamarautaki me baleta na International Day of Happiness. Keda ni cakava tu ga noda vei communities lalai, e. Keitou vakavinavinakataka tale ga ratou na Australian Awards alumni. Au raica tiko ni so vei kemuni na vuli, gone vuli current awardees, ni sarasara tiko mai, dou bula mai Melbourne, dou bula mai Canberra, Taina, o Tukana, Tea Tau, qo, ni sa oti na vuli, e sega ni cava i kea na connection vata kei iratou na Australian Awards. E levu tale tu na opportunity. Veisureti tale ga vei kemuni na alumni. Ke ni tiko ni vakarogoci keitou tiko mai, and you wondering how did we get this opportunity? Ke se sega ni o se tiko vei na email vei iratou na program facility, veitaratara, se vaqarai dua vei keitou on social media, keitou rawa ni pasitaka na email. Me da rawa ni lako vata kece tiko, e? Da veitauri link-taka vata tiko na noda toso. Together we are marching forward. Together we are all happy about what we are learning. And yes, the Alumni Association network is up and running, and there are lots and lots of opportunities, great opportunities. Au tiko mai qo i Labasa, mai Labasa i Sigatoka sara. Through this one opportunity. So geographical collection, sorry, geographical location is not a barrier. Ka ga mo cakacakataki iko kina nomu time management ga, raica na opportunity ke yaga vei iko, something you feel that can equip or complement your already attained skill set, sasaga yani kina. Koya gona vei keitou tale ga na bogi nikua, na vuku ni neitou liuliu, neitou liuliu o Lagi. Keitou vakavinavinakataki iko Doctor T, vinaka sara vakalevu na vakadonuya me keitou mai vosa toka na nomuni vatavata qo. Veiwasei toka yani me baleta na ka keitou vakatavulici mai kina, me keitou mai veivakararamataki kina. Koya gona ya beka ga na ka au via kaya vei iratou tale ga na noqu team Marvel. Au kila ni le levu vei iratou se qai matai tiko ni gauna me ratou live. O Claudette sa dau live tu ga veisiga. Na Fiji One News. Vei keitou na tale kena vo, vata kei iratou na vo ni team, team Stingray, qo na Alumni Professional Development Group. Koya keitou a lako vei na Reflective Leadership Training qo, e. E kila iratou na neitou boso, e kila iratou na neitou vanua ni cakacaka. E tiko tale ga vei keitou na responsibility me keitou na lesu tale neitou vanua ni cakacaka, neitou vei community, neitou vei circles, me keitou vakatavulica na ka keitou sa vulica mai. Koya gona qo sa dua na veivuke levu sara vei keitou. Kalougata tiko na vatavata ni veiqaravi qo, na talanoa with Doctor T. Kalougata tiko na vei keda kece da sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka tiko, keitou sa nuitaka tiko ni da na veiwaseitaka tiko yani na itukutuku vinaka qo, that we have to be happy so that our circles can be happy, so that our workplace is happier, the world becomes a much, much better place to live in today and in days to come. Vinaka sara vakalevu. E, sa vinaka, mudo, mudo, mudo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Jupili na nomu mai vakamacala ena yakavi vinaka nikua vei kemudou kece na lewe ni timi, na Team Marvel, vinaka vakalevu sara Lagi na veiliutaki vinaka, vaka tale ga kina vei iratou na nomudou lewe ni timi, Claudette, Vasenai, Viliame, vata kei Jupili, levu sara ka keimami vulica nikua, ra vakavinavinaka tiko mai na vakarorogo. Au kila ni na oti qo dou na qai raica na comments ra lako tiko mai. Au na nuitaka ni dua tale na gauna mai muri, ke dua tale na ka dou na cakava vaka lewe ni soqosoqo ni Team Marvel, dou qai tukutuku tale mai. Ia keimami sa na rai tiko yani vei kemudou na dui tabana ni cakacaka dou veiqaravi tiko kina. Au na nuitaka tale ga me vaka sa tukuna mai o Jupili, e so vei kemudou dou na rairai, dou na sureti dua tale mai, mo dou mai wasea na veitabana dou veiqaravi kina, sa totoka vakaoti dina. Au mada ga dua na ka noqu marau niu mai sotavi kemudou, rogoca na nomudou italanoa, sa rogorogo re dina. Na noqu mai cavuta tiko ga vica na vosa lekaleka ga oya. Au vakavinavinaka vei kemudou na nomudou gole mai nikua. Sa vaka sa kaya na kena levu, au sa vakamoce yani vei kemudou kece. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ia, dou moce mada. Vinaka, vinaka. Moce mada. Vinaka Team Marvel. Vinaka. E, sa totoka, totoka vakaoti, e, na veitalanoa nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Totoka vakaoti na nodratou mai sema tiko nikua na Team Marvel, me ratou na Australia Awards alumni, ka ratou digitaki, ratou le 10, ia qo ratou le lima ratou sema mai nikua, ena nodratou vakaitavi tiko na leadership training, e ono na vula na nodratou mai vakaitavi tiko, ka ratou mai wasea tiko eso na veika ratou vulica, ka wili kina na kena marautaki tiko na International Day of Happiness, na ika20 ni Maji, ka tiko kina na kena ulutaga bibi na be mindful, being grateful and being kind. Totoka dina, na veika ratou mai wasea, ka bibi e tarai keda kece, na veitavi lelevu lalai eda qarava ena noda dui tabana ni vuli, tabana ni cakacaka, se noda loma sara mada ga ni matavuvale. Dua na ka bibi sara ga me liu taumada i vale na noda dau veikauwaitaki, ena noda dau mamarau, kei na noda dau yalovinaka vei ira na tamata tabusaka yani. Sa koya ga ya na itakitaki ena yakavi vinaka nikua, sa oti qo na 10:03 na miniti mai Viti, ena bogi ni Siga Tabu. Sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai, ena nodratou sema tiko mai na mataveiwekani, ena siga vinaka nikua, da marautaka na nodratou sema tiko mai Viliame Gabriel, turaga ni Rotuma, Lagi Fisher, turaga ni Taveuni, Vasinai Kereni, marama ni Serua, Jupili Simmons, marama ni Bua, vakai Claudette Wilson, na marama ni Kadavu. Da marautaka sara na nodratou sema mai nikua na veiwekani qo. Da na qai sema tale tiko mai ni mataka, na dua tale na noda vulagi ena sema tiko mai na 8 na kaloko ena bogi. Eda na tomana tale tiko na noda veivakayaloqaqataki ena gauna dredre da lako curuma tiko qo. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai, ni sa moce mada.